Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan aroli at tagabengget. Ngamsakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Makablaawan ti gumahe kan Muntaad family di ta Aguinaldo Ifugao, Gaspar Bartolome kan Salem family di ta Kanaan Cabatuan Isabela from Virgilio Salem. Anak ko ada Arky, Cherry Noel Fabrien, Jimmy Siva, Lorena, apo kada Edward Bautista, Samantha kan Eli ti Binalonan Pangasinan from Leonora Bautista. Amin nakabagyan mi dita Nagilian La Union, Florendo Supang kan Almoite family, lakay ko Anisaldi, anak ko ada Atara Lawrence kan Renz Jake from Marlin Florendo. Kakabsat ko ada Vilmar Marvin Kansani, kakaanak ka kada Princess Quincel Fritz AZ kan Lian, kan anak ko ada Magnus kan Yashika from MJ Antolin. Shout out pa ka ni Joner Tadiwan ti Saudi Arabia from Daniel Lozano. Bogs de la Cruz Princess Prince Kian kan Janrik, Tatay Gani, Nanay Nelia Matusalem, Kimberly Lady Len from Jenny Line Matusalem ti Dubai. Shout out kada Dayan K. Rulyoda, Jasmine Rivera, Yara Asiana Manangan, Oliver Gutierrez kan Melanie Rumbawa. Agilan family ti Barangay Sawa Tagudin Ilocos Sur from Nica Cortez. Pascua kan Cabradilla family
family ti kasabaan Bawang La Union kan ni Uncle Rene J. Canada from Jomar Pascua ti Bantay, Ilocos Sur. Makablaawan dagiti padak nga OFW iso de LV ti Dubai, Marivic ti Macau, Helen ti Hong Kong, Zeni di ta Kuwait, kan lakay ko ani Hildo Sugitan di ta San Juan, Quezon, Isabela from Juliet Sugitan. Velasquez Haske kan Basic family ti Nagilian La Union from Imelda Velasquez ti Riyadh, Saudi Arabia. Takang Valdez family di ta Kalinawan Norte, kan Passion family di ta Andarayan, kan Baby Princess Janesen from Mary Jane, Takang. Intay nga rodan ituloy abasaan ti surat ni Rolly. Dear Manang Emmy, umunay ti amin kayat kayo man pay akablaawan iti naimbag nga oras, agraman dagiti padak amang tartarabay iti Ferds Caballero YouTube channel. Ilingad naklangan manang itinagan a Rolly at taga Benguet. Daytoy a drama ti kanayon adengdenggan dagiti dadakkel ko, agraman dagiti kalugarak. Iso nga idinaamuan mi nga adan daytoy iti YouTube, kasta unay aragsak ko manang. Tamabalin kun adenggan sa dinuman ti ayan ko, basta ada cellphone. Ado kami nga agkakabsat manang, kat makiumumalaang dagiti dadakkel mi. Nakurapay ti panagbiag mi. Ngam ikagkagumaan dagiti dadakkel mi, ama ipaay dagiti kasapulan mi iti inaldaw, nang runa iti panagadal mi. Isu nga iti naganus paylaang nga edad ko, napanunot kon ti tumulong kadagiti naganak kanyak. Ngam daytoy tinangitunda iti maysa pasamak, adjakton malipatan, agingga iti tungpal biag ko. Anya ngay Rolly, nabayagan nga rurayan da ka sumurot ka dagiti lakad mi. Bong, amo mo ti sungbat ko iti dayta. Diyak kayat ti may sagmak. Kanayan da kabalakadan dagiti naganak ko, aliklikak ti dakos nga aramid. Sus, nagmayat na iti nga oportunidad. Di mo't kayat mo makalungaw iti rigat ti pamilyayo. Dayto yan ti sungbat ti amin, Pards. Dakkel ti makortam ditoy. Saan mo ta jay jak kayat ti agkakwarta? Kayat ko launay Ngam, pampanunotak mo ti mabalin ang mapasamak. Iso nga ro dada kami ti makamukan ka. Ada grupo tayo. Iso saan ka may sagmak. Di naklang amin maawatan, Bong. Saan aga po da ito iti buteng? Kayat ko nga ipanakildak ti pamilyak. Jak kayat nga ibaindak. Ipanakilda ka, nga uray mabisbisinandan. Kasta ka diti kayat mo, Rolly? Pudno anarigat ti panagbiag mi. Ngam, saan ati kinarigat ti rason tapno masumok ko ti sabali, wano dakas nga ramid. Kat, agingkat ka ano nga ron nga agsagaba ka. Agingkat ka ano nga guray kay ti kwarta, asaan mo ta sumangsangpad? Agaramid ta kiti pamuspusan. Ngam sana kasi ti ibagbagambong. Amom, biliba kiti prinsipyong Pards. Amang ano pagbabawyam to ti saan mo nga isusurot kada kami ti masungad ngal daw. Agi aman naklangan, Bong. Sapay la ko matamawatan nak. Makamuka, ngam laglagi pam. Ti kinarigat ti biyag, kat saan nga gibos, gapulang iti panagdalyasat mo iti nalintag adana. Amok da ita, Bong. Ngam di kagdanag. Kabaglak da ito'y. Kat ulitak ti agyaman kan ka. Ato yan ti balon mo. Pasensya ka na, no day talaang ti kabailan mi kan ni tatang niyo. Okay lang, nanang. Di kaya tanag, maawatak ti sitwasyon tayo. Amok anak ko, nga masyanak unayan kan ka.
Ay, nagrigat tumot ngamin tanda kasasaad tayo. Nanang, aramidin niyo mo ti amin ka ni tatang. Siya nga rin mas asyanan kada kayo ka ni tatang. Agyaman anak ko. Katsapay kumata maawatam at talaga. Akayat mi nga ipaay amin akasapulan nyo kadagiti kakabsat mo. Maawatak nanang. Kat aramidak mo ti amin tapno makatulong kada kayo. Basta di mo baybayan ti panagadal mo, Role. Day talaangan ti mabalin mi nga ipatawid kada kayo nga agkakabsat. Iso nga ikagkagumaan da kayo apagadalan. Wan nanang. Ket sapay kumatasan niya ang problema ang day tabanag. Kasano nga rod asaan anak ko. Tunggal aglepas ti maysa nga aldaw. Pampanunuto ko no kasano ayan anay ko ti birok ti amayo. Isang arda kaya't kumutan ti makatulong, nanang. Makitkita kaming tirigat yung ni tatang. Di mo panunutan day ta anak ko. Umdasan kada kami, ama imatangan may ti kinagagat mo nga agiskwela, kan tumulong dito ibalay. Ngam, kaya't ko apanaknakan kada kayo akabalak mo ti tumulong, nanang. Ay, basta anak ko. Nudumtang day ta nga ibagbagam. Sapay ko ba, tasaan adakas awagas? Wan nanang, laglagay pagkakanayon ti bilin nyo ni tatang. Pa'y taaramidan ta. Talaga saan nga umdas ti masapsapulan ta para iti pamilya tayaw. Amok day talakay. Gamaan niya nga iti maaramidan ta. Uray kasano ti panagimpod ko. Maibusmutlat ta amin a kwarta. Ay, mababainak pa'y nga rodan kan ni Rolay. Kanayon nga korang ti may itad ta abalon na no mapanag-eskwela. Mapampanunot ko nga rod. Saan nga ta marigrigatan di anak ta? Saan nga ta maibabain kadagiti kaadalan na nang runa no agawis da kat awan mo't mas no agastusan na? Naman niya nga iti mabalin ta bakit? Amin mo't amabalin apakitang danan pinadastan. Sapay la kuma, tasaan na mapanunot amabaybayan ta idan nga agkakabsat. Saan ta maipaay amin akasapulan da. Ay, di makapaladingit. Amin at trabaho akabailak, inaramit kong. Talaga ako urang latta ti matmatgadak. Day tapay ti may sa pagdandanagak lakay. Mga no agsakit ka ma't gapo itinalabo sa panagtrabaho. Kinapudno na. No maminsan, kasla maawanan na kung itinamnama. Ngam pampanunutak dagiti anak ta nang runa ni Rolay. Nanang, tatang. Ne, apay anak kariing kapayla ang anak ko. Rabin Wan ngagpay sa Rolay. At dapay klasim inton bigat. Rumbang kumaan nakaturog kan. Jak makaturog tatang. Tanang ka do ti pampanunutak. Ken nang kuti amin asaritaan nyo ko ni nanang. Anak, saan mo arumbang apagparikutan tinangag mo asaritaan mi kanitatang mo? Nanang, kasano makatulong ak no jak mo't panunutan? San maapagdanagan day tarolay? Ti kayat mi ni nanang mo kat ipamaysam ti panagadal mo. Kasano maipamaysak ngay? No, makitkitak mo't amarigregatan kayon. Basta ti panunutam, kat aramidan mi ti amin, tapno maipaay mi amin akasapulan nyo, anak ko.
Yan anay mo pa'y laang daytoy maitad mi abalon mo itama pan agiskwela. Pasensya ka, anak ko. Okay lang, nanang. Maawatak. Didak ka di pagdanagan. Nakababain ngamin ka dagiti gagayem mo. No saan ka makasurot kadakwada, gaputawan paggastos mo. Saan man, nanang? Ti importante, adamait itadyo. Amokmot nga aramidan nyo ti amin nakabailan nyo ko ni tatang. Tapno maipaayo ti amin na pagkasapulan tayo. Basta ti panagadal mo ti into naram. Bayam ti problema di ti balay. Dakamin kan itatang mo ti makaamaw. Amo yun, nanang. No duma. Kaya't ko tagaramid iti pamuspusan tapno makatulong akmat kada kayo kan ni tatang. Ay, saan anak ko? Ti panagadal mo ti into naram. Kasanon na bilang mapanunot ka pamuspusan tapno matulungan kayo. Anak, saan nga amin a problema kat masolusyonan adagos. Masapul tinaan anay a pasensya. Amok day tananang. Ngam na makitkitak tirigat yung ni tatang. Kasla kayat kunti sumuko. Nagrigat ti mang namnamalatan, nanang. Saan kaminto pa'y sumuko ka ni tatang mo? Iso akasta kamot kumarole. Agadal ka. Day tati kalkalikaguman mi ka ni tatang mo. Day tati maitulong mo kada kami, anak ko. Narigat at talaga ti biyag mi manang Emmy. Uray kasano ti aramidan dagiti dadakkel ko, talaga akurang ti matmat gadanda para kada kami. Iso apasaray jakon sumurot kadagiti gagayem ko no adda pagnada, taawan kwarta agastusek. Maawatan damat ket di manang, ngam adda dagiti kanito amabainak, ken umapalak kadakwada. Isa mapampanunot ko pa'y kit din ti awis kanyak tilakyan agayam ko, apan nakikapeng ko iti grupo da, tapno agkakwartaak, kat matulunga kon dagiti dadakkel ko. Mabalin ka din agsarita ta? May papanitian niya. Kasla, seryoso ka unay ah. Di may papaniti grupo yo. Anya ka diya talaga aramidan nyo. Ni, apa yo kasla kalaat ka mo ta nagbalin nga interesado. Kunak man no di mo kaya ti kumapang kada kami. Diyak kumakayata talaga. Kasapula kami ti kwarta. Dakkel ka di ti matmat gadan nyo iti grupo yo. Dakkel mat, delikado. Aguray ka, kasla interesado ka. Isong nagdamdamagak. Kaya't ko amaamuan, na niya talaga aramidan nyo. Simple lang nga plano. Di kag kampante, tadadagiti ka nito, amatiliw tayo. Kasta ka di? Kaya't ko ngamin talaga atulungan datatang ko. Saan arabraba ka trabaho da ito ya, Rolly? May salaang akamali. Mabalin ka na may sagmak. Amok da ita. Talagang awanan ti mapanunot ko asabali a pamuspusan. Kastilangan. Panunutan pa'y anaimbag gayam. Di ka kaya't apilitan. No nakasagana ka na talaga, ibagam lang kanyak. Agyam nakbong. Talaga adesidido akon. Agpaiso? Ngam no kimapangkan, awanan ti babawi. Sigurado akon bong, para iti pamilyak. Kat aramidak ti amin, para kadakwada. Sige, ikan kay ti sumagmamanungal daw ngagpanunot. Naglagi pam, saan analaka da ito'y at trabaho?
mabiin ngam awan pa lang ni Rolay. Tinix mo ka din. Uwan, gamsan nga ro da si Mungbat. Ay, sa dino nga tan tinapananday dyan nga ubing. Makapadanag. Kanayon mo tinakastoy. Kanayon na marabyan nga agawid kadagiti naglabas nga aldaw. Sapay no adamot dito'y balay saan amatagtagari. Kaslaan da ilimlimod na. Ang mga no pampanunutan na mo't ti may papan kadagiti aramidan da iti pagadalan. Amumbutan di anak mo, no may papan iti panagadal na talaga ang nagagat. Bakit? Kasla sa bali titigtig na. Kanayon amala daw nga agawid. Sapay di na ibaga no apay. Ang talagkalaang ka ni Rolly, lakay. Ang bukasan nga garamid iti may kaniwas di anak ta. Sapay lakuma. Ang amjak malapdan ti agdanag. Sapay adu ti sulisog iterwar ti pagtaengan. Bayam takasaritak inton sumangpat. Damagak no niya launay ti pakakumikuman na. Kano apay akanayon mo't amaladaw nga agawid. Rumbang laang bakit? Saan tangay palubos amay siyasi iti dalan dya anak ta? Nga masapol anasaya at laang ti panakisarita ta. Ang mga no nakarkaro nga agilimod. Wen, husto ka. Ay, sapay lakumata sumangpultan sakbay titang nga trabe. Madanaga na katalagan. Basta urayan ta sumangput, lakay. Habang ano adamot makagapo, no apay analada umanan anagawid. Ngay Rolly, nakasagana ka ka din. Wenbong, awanan ti binabahoy. Aramidak da iti para iti pamilyak. Basta lang lagi pa mga. Saan ka nga agpadlaw o madandanagan ka? Kabalak da ito'y. Basta ibagam lang nun niya taramidak. Ada sumungad. May sa babae. Agsakana ka. Anya ti aramidan tayo? Saan bunta? Hulda punta. Siyakdag sao. Basta alalayan na. Tapno maalat at ibag na. Sigurado kang awan ti makakita taramidan ta? Awan ti matatao dito'y. Nadalos ti lugar. Sigurado nga awan makakita taramidan ta. Ala, umay kan. Miss, pasensya ko no. Masapol nga itadbukad ako ni dito bag mo. Ay, son, maasi kayo kumakanya. Hindi ko. Doon kaya tayo nasakitan. Itadbukad ako ni tibag mo. Sige tara, alamon. Miss, yag mo tibag mo. Di ko garamid dito may kaniwas. At nasaan ka masakitan? Nawatam? Uwan, di na ko madangran. Amay kan, ang mga lado makakita ko data. Sige, mapandan. Siguro mat, kalpasan ti panagsasarita tayo kada tatang mo. Saan mo nga ulitin ti agawid analada o role? Uwan nanang. Hato'y gayam ti balon mo anak ko. Pasensya kan taday talaag manan ti kabailan mi nga itadkan ka. Saanin nanang? Idulin nyo lang ang dayta. Una igatang yun iti masapsapol diti balay. Adapay kwartak nanang. Hanya,
Agam sa din o tinangalaam iti kwarta anak ko. Ada gayim ko anang tad iti pagkwartaan nanang. Kat mayat mo't day jarakit. Sigurado ka aligal day tangar aramidam. Saan ka agar aramid ti maiparit iti lintag anak ko? Legal day tinanang, di kayag danag. Nasaya at no kasta. Ang aganad ka Wan nanang, kanahin nga ganadak, siyak ti makam mo. Ay, agyaman anak ko. Agam di mo baybay anti panagadal mo. Amang ano gaputadan matmat gadam kat mabaybay ambot anti panagadal mo. Saan nanang? Basta kaya't ko ti makatulong kada kayo ko ni tatang. Uray babain lang iti ba si tawagas. Aramidak da ito'y para kada kayo, nanang. Uray amok adakas kan may kaniwas, kimapengak iti grupo ti gayem ko alakyan manang Emmy. Iso lang aminan ti amok analaka pamuspusan, tapno lumagan mo't basit ti panagbiag mi. Saan akon adumaw dawat iti allowance kadag iti dadakkel ko, kat kanayon pa yan nga adama isang pet ko akasapulan mi ijabalay mi. Kanayon adamagan dagiti dadakkel ko no sa dino ti pagalalaak iti kwarta. Ngam kanayon kumat nga ibaga, adida agdanag, taadagayem ko amang mangtad kanyak iti raket, wano pagkwartaak. Isu ang nagbalin akampante dagiti dadakkel ko. Adamat dagiti kanito amaladawak nga agawid, ngam ti amo dagiti dadakkel ko, kat kadwak ti gayem ko at tumultulong kanyak. Aklunak amakon konsensya aklatta, ngam rumingbaw ti gagar ko ang makatagad iti kwarta, tapno matulungak ti pamilyak. Aday taruli, kas makita mo't, nakajakpat tayo manan. Relupay lang, milyonan tikatan na. Kaslasan-san na may parbong dito yung aramidan tayo, Bong. Nagtagsantiriknak tunggal at mabiktima tayo. Naimbaglangan ta saan tayo idadangdangran. Saan tayo matada kasunay at tao, tapno pumatay. Makigudgudwa tayo laang matkadagiti kwarta kan gamit da. Kaslama kon konsensya kaminan. Nya ka kadi. Apay, saan mon akayat nga da maiyawid mo iti pamilyam? Kayat mon samot nga agrigat man ti husto dagiti naganak mo. Kakaiso na makatultulong kan kadakwada. Sa bagay, dakkalagin awa da tunggal da maiyawid ko iti balay mi. Kan ti Jakon pa nagdawat kadakwada iti allowance ko amapat iti pagadalan. Matlagayam, iso da ti panunutam. Ti maipaay mo agin awa kadakwada. Sige, Bong. Kastalat ng taramidak. Kat, anya man ti plano itan. Ibagam, tapno maisaganak man ng tibagik. Day, naganuman ang dagiti inyawid mo, Rolay. Sa di naman ang tinangalaam iti ingatang mo kadagita. At dahil patrabaho di ulit agtigayim ko kada kami, tatang. Katintang dan na kanyak, iso tinggatang ko kadagiti masapsapul tayo diti balay. At dapat nga ron sobra na, tatang. Adto yo. Alain yon, naibagla pa kitsindayo ko ni nanang inton bigat. Saanin, anak? Kwartam latan dayta.
nagadumot tantin sangpot mo. Adapay na bata kwartak tatang. Tidak pa kadanagan. Adapay allowance ko di pagadalan. Anak, ang mga numabamban nung kamot una yun itararamidam. Ay, pasensyakan tasaan nga umdas ti matmatgadan mi kan ni nanang mo para kada tayo. Isongar nga ikagkagumakmat ag sideline tatang. Tapno saan kayo unay na marigatan ka ni nanang? Masyanak ngaminan kada kayo. Isong aramidak ti amin. Tapno lumag-an mo't basit ti panagbiag tayo. Dito, naula tayo umino na mabalin tayo pa kay ranudan iti dayta balay parts. Matanagan iti dayta pa ng sarok ta iti dayta balay parts. Mapantayon. Sa dino tayo dagiti kakadota. Ano na dadanig di baba? Ano, umay ka nga rudan. Tap na makapanaw tayo dito eh. At na polis. Jaski, at dadakit din nakatiktik ka na tayo. Nakayo nga dagiti tayo ng tibalay. Sumuko kayon. Napalawlawan na kayo. Kasama na ito yan. Matilaw tayo. Oh my God, agbirok tayo tipagluran to. Ops, sumuko kayo. Di kayo makalibas. Oh my God, libas tan. Taraso. Mabit lang. Di lang panawan. Di kan makalisi. Arestado ka. Diyos ko. Matilaw ako. Kasano pa ito? Anak, apay anarami do da ito'y. Saan da ka pinadakkel tapno balin ka kagtatakaw? Pakawanindak nanang. Pasensya kayon. Kaya't ko lang di makatulong kada kayo. Anak, sana kasapulan nga agaramid kay timay kaniwas tapno matulungan na kami. Ngam tatang, nakaroon di pa nagrigrigat yo. Diyak kahit makita kayo marigrigatan, tapno maisakad yo lang di pa nagbiag tayo. Anak, di kaya't may katagbalin ka na saya at atao. Saan ama sa apul nga agpakadakas ka, tapno guminawa ti panagbiag tayo. Saan may akayat amadusa ka akas to, iga po iti inaramid mo. Pasensya kayo nanang. Tatang, napilitan naklang aking mapangiti da dya grupo. Gapo iti ayat ko amadaan iti kwarta kat matulungan kayo. Saan na maulit na ito eh. Ikarim anak ko, ngagbalbaliw kan. Takayat mi ngagbalin anasaya at timasak bayam. Un tatang, agbalbaliw akon. Diyak pang sublian pa iti kastyang inaramid ko. Nga masapol nga ikarob din nagbasulam, anak ko. Un nanang, nagbasulak. Isarumbang lang nga madusak. Ikarop ti basol ko. Gapo itinaaramid ko na aresto at manang Emmy.
ket ingkarok amin ang nagbasulak iti pagbaludan. Kasta unay aladingit dagiti dadakkel ko iti daydi agundaway, gapu tadida pulos impagarop a makaaramidak iti may kaniwas. Iti kaaddak iti pagbaludan, naamiris ko amin amadi a naaramid ko. Agpayso ti karma manang. Iso akanayon tayo apanunutan, nga uray anya apanubok, wenno kinarigat ti mapaspasaran tayo iti biyag, solusyonan tayo daytoy babaan iti legal awagas. Kidawan tayo ti tulong kan panarabay ti namarswa, tapno saan tayo ama isyasi iti dalan. Sapay kumata nakaibati iti adal ti pakasaritaak manang. Katagyaman ak unay iti anusyo anang idrama. To'y pagayam mo, Rolly. Rolly, pagayam ko. Sapay kumata da kaitan itinasaya at akasasaad. Pudno unay ano maminsan, gapu iti kinarigat ti biyag, di tay mapupuutan ang makararamid tayo gayaman iti maiparit iti linteg. Ayat tayo laeng ang makalungaw iti kinarigat. Ngam agpayso ti kunam, nga uray kasano ti kinarigat ti biyag, kan anyaman aparikot asang sangwan tayo, agbalin tayo kumaanatibker, tapno saan tayo ang makaaramid iti banag, apagbabawyan tayo iti tungpalbiag tayo. Alakastan, pagayam ko, katagyaman na, kiti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugon, iti dana,